بسم الله والحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه ومن والاه. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. Тахана вай мажлис дӀайолор ю, вай хьадис мажлиса, Делан Элчан, алейхиссалату вассалам, къамел дуьйцуш, цуьнан суннаташ дуьйцуш хьадогӀуш дара-кх вай мархи баттахь. ТӀаккха вай тахана, иншааллахӀ, масхь дуй, масхь тӀера дӀадуьйлур ду вай. Вай жайна, вай долийна долу жайна, Мухьаррар олуш долу жайна ду, Аль-Мухьаррар фил хьадис аьлла. Ахьмади мазхабехь долуш долу жайна ду. ТӀаккха ира фикъханца нисдина хьадис жайна ду-кх. ТӀаккха бахша бусулбачу нахана хаа дезаш долу, Ӏибадат тӀехь долуш долу бахш дуй, уьш кху чохь хьехадина ду. Ткъа тахана, иншааллахӀ, вай масхь тӀера дӀадуьйлур ду, яра вай 67-гӀа долу хьадис тӀе кхаьчна шуна. 67-гӀа долу хьадис ду, масхь дуьйцуш хьадис ду, масхь тӀера дӀадуьйла делла, тахана масхьий ламаз дохош долу хӀуманаш дуьйцур ду вай. Ткъа Сафван ибн Ӏассала дуьйцу, Делан Элчан, алейхиссалату вассалам, كان يأمرنا إذا كنا سفرا ألا ننزع خفافنا ثلاثة أيام ولياليهن إلا من جنابة боху. Делан Элчано, алейхиссалату вассалам, шаьш новкъахь долчу хенахь амр дора шайна боху. Делан Элчано олура шайга, шаьш новкъахь хилча, мусафир шаьш хилча, маьхьсеш дӀа а ца йохуша, кхаа дийнахьий, кхаа буьйсанний ламаз оьцуша, цу тӀе масхьа а деша, лела мегар ду шайна олура боху Делан Элчано, алейхиссалату вассалам. إلا من جنابة. ТӀе хи доьжна, лийчар тӀе доьжна ца хилахь. Лийчар тӀе доьжна хилча, я хи тӀе доьжна хилча, иза тӀаккха цо иза дӀаяккха езаш ю вайна ма-хаъара. ولكن, масхь, носкеш или маьхьсеш дӀаяха езаш ю цо луьйчу хенахь. ولكن من غائط وبول ونوم боху цо. Кхаа хӀуманах маьхьсеш дӀа ца яьккхича а магадора шайна боху. Иза аравахар, доккха аравахар хьашт кхочушдарий, тӀаккха жима хьашт кхочушдарий, эр ду-кх вай, ونوم, наб ярий. Оцу кхаа хӀуманна ду, ламаз дохош кхо хӀума ду-кх цо хьахдинарг. Ламаз дохош, масала, аравахар ду, тӀаккха жима гӀуллакх дар ду, и наб яр ду. Оцу кхаа хӀуманах маьхьсеш дӀа ца яхар, дӀа ца яьккхича а магадора шайна боху Делан Элчано, алейхиссалату вассалам. Яра хьадис имам Ахьмадс, Насаис, Ибн Маджас, Тирмизис далийна хьадис ду, яра хьадис бух болуш хьадис ду. ЦӀена хьадис ду. ТӀаккха кхо вайна гойтуш дерг хӀун ду доцца аьлча, новкъахь волчу хенахь кхаа дийнахь, кхаа буьйсанна масхьа дан мегаш хилар гойту кхо доцца аьлча. Юха лийчар тӀе доьжча, маьхьсеш дӀаяха езаш хилар гойту кхо, юха аравахчий, доккха гӀуллакхана, жима гӀуллакхана наб йича, маьхьсеш дӀа а ца йохуша, ламаз эца мегаш хилар гойту кхо. То есть цхьаболчарна мотт мега, масала, наб йинчул тӀаьхьа маьхьсеш дӀаяха еза. Я араваханчул тӀаьхьа маьхьсеш дӀаяха еза. ХӀан-хӀа. И ламаз керара далар цу юкъе догӀуш ду, тӀаккха аравахар цу юкъе догӀуш ду, наб йинчул тӀаьхьа латтар цу юкъе догӀуш ду, маьхьсеш тӀе масхьа деш дӀаваха йиш йолуш ву. ТӀаккха кхузахь гойтуш дерг и новкъахь хилча кхаа дийнахь мегаш хилар ду, дӀа а ца йохуш. МугӀират ибн ШуӀбас дийцина: كنت مع النبي صلى الله عليه وسلم في سفر. Цхьана дийнахьа Делан Элчанца сафарехь вара ша боху МугӀирато. فأهويت لأنزع خفيه. ДӀа тӀекхетта, цунна маьхьсеш дӀаяха волавелира ша боху. Воккха саг ву-кх Делан Элча, алейхиссалам, воккха саг ву, ткъа цуьнца цхьаьна гӀиллакх лелош хӀинца вай муха ду, вайна юкъахь ду-кх иза, и воккха сагана ламаз оьцучу хенахь гӀо дар. И ламаз оьцуш гӀо деш хилла-кх цунна, доцца дийцича. ТӀаккха Делан Элчано элира боху: «Ӏадиталахь», аьлла. «Ӏадиталахьа, шен маьхьсеш Ӏадиталахь, دعهما», элира боху цо. «فإني أدخلتهما طاهرتين», аьлла. Ша тӀеюхучу хенахьа, ши ког ламаз керахь долуш тӀейоьхна ю хьуна ша, элира боху Делан Элчано. Шина коьга ламаз керахь долуш, ши ламаз эцна олуш тӀейоьхна ю хьуна ша, элира боху. فمسح عليهما. Цул тӀаьхьа Делан Элчано масхь дира боху цу тӀе. ДӀа а ца йохуша, йила а ца, цунна ламаз оьцуш гӀо деш хилла иза, тӀаккха цунна маьхьсеш дӀаяха, носкеш дӀаяха волавелла, иза дӀаяха волавелча, Элчано, алейхиссалату вассалам, Ӏадиталахь, элира боху. Ӏадиталахь, хьо дукха вахарг, аса ши ламаз эцна тӀейоьхна ю хьуна ша. ТӀаккха متفق عليه, Бухари, Муслима барт хилла хьадис ду яра. Кхо вайна гойтуш дерг хӀун ду? Масхь дан мегаш хилар гойту кхо уггар хьалха, мичара даьлла вайна аьлча масхь. Масхь дан мегаш хилар гойту, юха и масхь дечу хенахьа, и ламаз керахь долуш тӀейоьхна йила хила езаш хилар гойту. Иза уггар коьрта далил ду окху чохь дерг. Массара Ӏилманчаша далош далил ду хӀара, «أدخلتهما طاهرتين» бохуш долу хьадис. И ламаз керахь долуш, ши ког била а биллина, ламаз керахь долуш тӀейоьгӀна хьуна ша, элира боху Делан Элчано, и маьхьсеш. Цунах иза коьрта ду, ахь маьхьсеш тӀеюхучу хенахь, хьан ламаз керахь хила дезаш ду. Биллина, ши ког биллина болуша, то есть ахь ламаз оьцучу хенахь, ши ког била а биллина, тӀейоьгӀна хила езаш ю хьан маьхьсеш. ТӀаккха ламаз керахь доцуш тӀейоьхча, тӀаккха иза уже цу тӀе кхидӀа масхьа дан йиш яц. Джарир ибн Ӏабдиллас дийцина хьадис ду: «رأيت رسول الله صلى الله عليه وسلم», Джариро дуьйцура боху. Делан Элча цхьана дийнахь гира шена аравоьдуш. Гира шена, шен гӀуллакхе вахара иза. «ثم توضأ», цул тӀаьхьа ламаз ийцира цо, «مسح على خفيه». Ши ког била а ца буьллуш, маьхьсеш тӀе масхьа дира боху Делан Элчано. То есть Делан Элчано ша дина дерг дуьйцуш ву Джарир уже. ТӀаккха ИбрахӀимас боху, ИбрахӀим НахаӀис боху, хӀара хьадис чӀогӀа дукха дезара шайна боху Джарири хьадис. ХӀунда аьлча Джарир иман диллина, тӀаьхьа иман диллинчарах вара боху. И сурат Маидат вахь дуьрсинчул тӀаьхьа иман диллинчарах вара боху Джарир. Яра муттафакъ Ӏалайхи ду, Бухари, Муслим барт хилла хьадис ду яра. Ахо иза хӀунда далийна, и Маидат сурат дуй, цу чохь ламаз эцар дийцина. Ламаз эцар дийцина цу чохь. Юьхь йилар, куьйгаш дилар, масхьа дар, когаш билар. ТӀаккха яра Джарири хьадисца, яра Джарира Маидат дуьрсинчул тӀаьхьа иман диллина ву боху. ТӀаккха вайн гойтуш дерг хӀун ду цо? И ламаз ши ког билар дуьрсинчул тӀаьхьа дийцина хьадис ду яра. ТӀаккха цо гойтуш дерг хӀун ду? Масхьа долуш хилар гойту-кх цо. Масхьа дӀадаьлла ца хилар гойту. Цхьаболчара ма-аллара, масхьа хьалха хилла, хӀинца дӀадаьлла аьлча, цо кхунах гӀуллакх ца хуьлу, хӀунда аьлча окху хьадисо гойтуш дерг хӀун ду? Масхьа и аят дуьрсинчул тӀаьхьа деш хилла Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам. И пайда бу окху хьадис чохь. Иштта боху, Шурайхь ибн Ханис дийцина хьадис ду, яра 70-гӀа долу хьадис ду шуна, кху жайни чохь. «أتيت عائشة رضي الله عنها», ша Ӏайшат йолчу вахара боху, ша хеттира боху, иштта масхьа дар дийцина шега. Наскеш тӀе или маьхьсеш тӀе масхьа дар дийцина шега аьлча, цо элира боху, Ӏела волчу гӀо аьлла. Со Делан Элчанца новкъахь лелла яц, Ӏела волчу гӀо, Ӏелим саг ю шуна Ӏайшат. Ӏелим саг ю, Ӏелим саг йолушехь, кхин верг волчу гӀо боху цо. Шегахь чул дукха Ӏилма ду цуьнан, хаьа цуьнгахь. ХӀунда аьлча, «فإنه يسافر مع رسول الله». Делан Элчанца сафарехь хилла ву хьуна иза массо а хенахь, элира боху цо. ТӀаккха ша иштта хеттира боху Ӏелига вахана. «جعل رسول الله صلى الله عليه وسلم», Ӏело элира боху. Яра а хан билгалъеш хьадис ду шуна, масхьан тӀехь. Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, хӀоттира боху кхо де, кхо буьйсий مسافرا. «ويوما وليلة للمقيم». Мусафир воцчунна цхьа де, цхьа буьйсий хӀоттира боху Делан Элчано. Цхьа де, цхьа буьйсий мусафир воцчунна хӀоттина, кхо де, кхо буьйсий мусафир волчунна хӀоттина боху. Яра Муслим чохь деана хьадис ду. ТӀаккха иза кхо вайн билгалдеш дерг хӀун ду? ХӀинца вай кхаа дийнахь мусафир кхул хьалхара хьадис чохь билгалдира вай, окхо цӀахь волуш волу саг вуй, мусафир воцуш волу сагина и гур хьалха масхьа дан мегаш хилар гойту. Это не только для мусафира, то есть мусафир воцчунна кхечарна мегаш ду масхьа дан. ТӀаккха и масхьа цӀахь валахь нагахь санна, цхьа де, цхьа буьйсий ду кхунна. Цхьа де, цхьа буьйсий. Дуьххьара масхьа динчул тӀаьхьа. عن ثوبان رضي الله عنه بعث رسول الله صلى الله عليه وسلم سرية فأصابهم برد. Совбано дуьйцу, Делан Элчано гӀазоте кӀентий бахийтинера боху. ТӀаккха царна шийлонна тӀе нисбеллера уьш боху. Шийло тӀе нисбелла, فلما قدموا, тӀаккха Делан Элчанна юхабаьхкинчул тӀаьхьа, цара и дийцар боху, тӀаккха Делан Элчано амр дира боху цаьрга, юха шайна тӀе нислахьа, أن يمسحوا على العصائب والتساخين аьлла. Шийла хилахьа, арахь шийла хилахьа, шайн масхьа деш хила аьлла. Коьрта тӀехь йолуш йолу чалма юй, масалан, чалма а цара дӀайоккхуш ца хилла, лелош хилла, чалман тӀе я, юха шайн наскеш тӀе я, я маьхьсеш тӀе я, تساخين аьлла кхузахь, маьхьсеш тӀе я, масхьа деш хила элира боху Делан Элчано, Ӏалайхиссалам. То есть хи ма леладе, хӀунда аьлча корта берзина, корта тӀадбича, юха когаш билча, шелло, шеллоча цомгуш хила йиш ю, ткъа Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, иза ца деш шайн бахьанаш леладе элира боху цаьрга. И Делан Элчано, Ӏалайхиссалам, дина насихьат ду царна. Имам Ахьмада, Абу Давуда далийна хьадис ду яра. ТӀаккха кхидӀа дерг яра ша хьадисах лаьцна ду яра. ТӀаккха سمعت عمر بن الخطاب, 62-гӀа долу, 62-гӀа долу хьадис ду кхара, получается. Ӏумар ибн Хаттаба дийцина: «إذا توضأ أحدكم ولبس خفيه فليمسح عليهما», бала, «وليصل فيهما ولا يخلعهما إن شاء إلا من جنابة». Ӏумара элира боху, Ӏумара дешнаш ду ерш, шаьш ламаз эцна, цу тӀе аш маьхьсеш тӀеюгӀахь нагахь санна, «فليمسح عليهما، فليمسح عليهما». Шен масхьа дан мегар ду шуна, элира боху, «وليصل فيهما», шен ламаз дан мегар ду шуна масхьа а деш, «ولا يخلعهما», шена ца лаьа дӀа а ца йоккхуш лело йиш йолуш ю шуна, элира боху Ӏумарс. «إن شاء إلا من جنابة», тӀе хи дожар доцург аьлла. ТӀе лийчар тӀе дожар доцург дӀа а ца йоккхуш, шен масхьа дан йиш ю шуна, элира боху Ӏумар ибн Хаттаба, رضي الله عنه. Яра масхьах лаьцна хьадисаш дара. ТӀаккха кхузахь Ӏелимнаха хьехийна цхьацца ахкамаш ду, иза, масала, масхьа маца долалуш ду. Масхьа дуьххьара масхьа динчул тӀаьхьа долалуш ду шуна. Ламаз керара даьлча долалуш дац, тӀаккха я, масалан, носки тӀейоьхча долалуш дац. И ламаза, ну, Ӏелимнаха юкъахь къовсам бу цигахь гергахь дерг, и ламаз дуьххьара масхьа диний ахь. Масалан, тахана ахь делкъа ламаз ийца когаш буьллуш, тӀе носкиш тӀеюьйгӀа или маьхьсеш тӀеюьйгӀи, меркӀаш ламазан керара делира хьан ламаз, масалан, дуьххьара. И меркӀаш ламазан дуьххьара масхьа дира ахь. И вот важа меркӀаш ламаз хан тӀе кхаччалца масхьа дан йиш йолуш ву хьо. Цхьана дийнахь, цхьана буьйсанна. Вукху меркӀаш ламаз уже оьцучу хенахь дӀайогӀур ю-кх ахь. Иза дуьххьара масхьа динчул тӀаьхьа ду. Юха ша носкиш цу юкъе йогӀий, ца йогӀий аьлла, цу тӀехь боккха Ӏелимнаха юкъахь къовсам бу, вайн ма-хаъара, тӀаккха коьрта йолуш йолу, тӀаккха, масала, цхьаболчара иза хи чекх ца долуш хила еза аьлла, цхьаболчара арахь лелалуш хила еза аьлла. Ша аслунгахь маьхьсе юй, и маьӀангахь муха ю аьлча, мачи юй, и цуьнан маьӀангахь ю иза. ХӀунда аьлча маьхьсеш цара лелош хилла. Оцу маьхьсеш царна лелаш хилла уьш. ТӀаккха ша маьӀангахь, мачи маьӀангахь ю иза. ТӀаккха и мачи цхьа а къовсам боцу юкъе йоьдуш ю, хӀунда аьлча цу хи чекх а ца долу, арахь лела а ло, единственное, цу ког дӀакъовлуш хилчахьана. То есть фарз хьорк тӀе кхаччалца цу ког дӀакъовлуш хилчахьана, оцу мачиса единогласно мачи цу юкъе йоьду шуна. Ткъа мачеш царний масхьа дан йиш йолуш ду шуна. Масалан, ахь носкиш тӀе а йоьхна, хьайн мачи тӀе а йоьхна, хьо араваьлла, ламаз керахь долуш. И новкъахь санна нисвелла, хьайн мачиш тӀе масхьа а дина, хьайн мачеш царна ламаз дӀадо-кх ахь, масалан. ТӀаккха иштта хьал ду. Носкиш тӀехь, вай ма-хаъара, Ӏелимнаха юкъахь къовсам бу, ткъа дукхах болчара юьту носкеш ца магайо, чекх са гуш йолу носкеш. ТӀаккха чекх са гуш яцахь, юьту а яцахь, Ӏуьргаш девлла яцахь, носкеш тахана лор болчара, дукхах болчара магош ду. ШафиӀи мазхӀабехь иза хи чекх ца долуш хила еза, то есть кожаный эр ду-кх вай цунах. Кожаный носкиш вайна юьйш ю-кх уьш, тахана кожаный хуьлу уьш, юха цхьа кӀади ду-кх хи чекх ца долуш. Иштта носкех тера ю иза, хи чекх ца долуш кӀадех цхьа, сомо долуш кӀади ду-кх цхьа. Цунах а ю уже тахана современный маьхьсеш. Уьш цхьа шеко юкъе йогӀуш ю, кожаныйш юкъе йогӀуш ю. ТӀаккха и тахана лор вайна юьйш йолу носкеш, уьш а дукхах болчара юкъе йогӀуьйтуш ю маьхьсеш юкъе. Валлаху аӀлам. Иза маьхьсех лаьцнарг дара. Цул тӀаьхьа вай кхидӀа доьлху, вай хан ю, вай ламаз духош долу хӀуманаш дуй, навакъидул ислам. بسم الله والحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله. باب نواقض الوضوء وما اختلف فيه من ذلك. Ламаз эцар духош долу хӀуманаш дуй, уьш дуьйцу дакъа ду яра. وما اختلف فيه من ذلك. ТӀаккха цу тӀехь Ӏелимнаха юкъахь къовсам болуш долу хӀуманаш аьлла хьахдина-кх цо. Иза хьахор ду вай. ТӀаккха Анаса дийцина хьадис ду, 63-гӀа долу хьадис тӀе дӀадолуш ду яра дакъа. Ткъа вай ламаз эцар дийцар шуна дагадогӀу. Сивак хьокхуш цӀано яра ламаз эцар, цул тӀаьхьа масхь дар дийцар, масхьа ламаз эцар юкъе догӀуш ду, вайна ма-хаъара. ТӀаккха хӀинца и ламаз духош долу хӀуманаш дуьйцур ду вай. Ламаз сенца догӀийш ю, муха догӀийш ю, дуьйцур ду вай. Анас ибн Малика дийцина хьадис ду, дуьххьара хьадис, أقيمت صلاة العشاء боху. ТӀаккха пхьуьйра ламаза дӀадиркар боху. Икъамат дира боху. فقال رجل لي حاجة. ТӀаккха цхьана саго элира боху Делан элчане: «Я РасулаллахӀ, цхьа хӀума ала дезаш вара со хьоьга», аьлла. يناجيه حتى نام القوم. ТӀаккха Делан элча юьстахвелира боху, цуьнан царний цу шиммо къамел деш, юьстахваьлла, нахана набарш кхетталц. أو بعض القوم, цхьаболчу нахана. ثم صلوا، أو صلوا. Муслим чохь деана хьадис ду хӀара, цул тӀаьхьа хьалагӀоттийна ламазаш дира цара боху. НӀабарш кхетта, Делан Элча къамел дина валлалц собар дина, цул тӀаьхьа хьалагӀоттийна ламазаш дира цара боху. ТӀаккха кхин иштта риваят чохь деана, имам Муслимс кхечу риваят чохь деана: «كان أصحاب رسول الله صلى الله عليه وسلم ينامون ثم يصلون ولا يتوضؤون», аьлла. Делан Элчан сахьабашкара догӀура, цара нӀаб яр догӀура, цул тӀаьхьа цара ламаз дора, ламаз эца а ца оьцуш боху. Яра билггал хьадис ду, и кӀеззиг йолуш йолу нӀаб а, Ӏеламнаха яра далийна долу хьадисаш дарий вай дуьйцуш долу. Уьш ша цара массара кӀеззиг йолуш йолу нӀаб юй, цхьа кӀорга йоцуш йолу нӀаб, цу тӀе дигна шуна. Цхьа хуьлу-кх цхьа киват деш эр ду-кх, вахайнаш цхьа корта лестош, нӀабар ийзош. То есть кӀоргера нӀаб яц кхузахь юьйцуш. КӀоргера нӀаб яц, масала, межа чохь цхьа хьала а ваьлла, цхьа кӀоргера нӀаб еш, нӀаб йийр ма яц и нах. ТӀаккха шайн меттехь бехачахь, цхьа агӀор бевллачахь, нӀабар озош хилла-кх уьш. ТӀаккха цо вайн гойтуш дерг хӀун ду, и кӀезиг озийна йолу нӀаб а дукхахболу Ӏеламнахана гергахь иштта ду иза, имам Малики мазхабехь иштта билггал хьахдина ду иза, ан-навмул ясир аьлла-кх цара. КӀезиг йолуш йолу нӀаб а ламаза ца дохадо аьлла. ТӀаккха цхьаболчара бехкамаш хӀиттина, иштта ваххайна, нисса ваххайна вехаш хила везаш ву, цхьаболчара сужудехь хила веза, цхьаболчара рукуӀехь хила веза аьлла, иштта Ӏеламнахана юкъахь къовсам бу. ТӀаккха, амма цигахь герга дерг и ламаз, ша гондахьчара, цара муха аьлла, навмул ясир хӀун наб ю хьуна аьлча, гондахьчара дуьйцург хӀун ду кхеташ, хӀун ду хууш. Муха цунна цхьа полностью набарх чу ца воду хьо. Иза цо ламаз ца дохадо аьлла Ӏеламнаха. ТӀаккха иштта 74-гӀа долу хьадис Абу Дауди риваят ю: «كان أصحاب رسول الله صلى الله عليه وسلم على عهد رسول الله صلى الله عليه وسلم ينتظرون العشاء الآخرة حتى تخفق رؤوسهم», аьлла. Кхузахь иштта деана. Делан Элчан сахьабаша, Делан Элчан заманехьа ламазе собар дора, пхьуьйра ламаз хилла церан иза мелла хало дерг. ХӀунда аьлча собар дан дезаш хилла, набарш йохуш хилла, свет ца хилла, буьйса хилла, ткъа цунах хало хилла-кх иза. Ткъа Делан Элчано жимма тӀаьхьатоттуш а хилла иза. ТӀаккха «حتى تخفق رؤوسهم» боху, церан коьртеш вахь эгаш хилар боху. Вахь эгаш хилар боху, коьртеш, то есть зиват деш хилар боху, киват деш. «ثم يصلون ولا يتوضؤون». Цара ламаз дора, ламаз эца ца оьцуш боху. Окху риваятехь, Абу Дауд чохь деана долу. Иштта хьадис ду. Цул тӀаьхьа Байхьакъи чохь цхьа риваят еана: «لقد رأيت أصحاب النبي يوقظون للصلاة». Шена гора цхьаболу асхьабаш, Делан Элчан сахьабаша, хьалагӀовттош, ламазан хьалагӀовттош, межиг чохь дуй. «إني لأسمع لأحدهم غطيطا». Церан хар-хар ма хезара шена боху, наб еш. Хар-хар ма хезара шена. ТӀаккха «ثم يقومون فيصلون ولا يتوضؤون». ХьалагӀовттий, ламаз дора, цара ламаз ца оьцуш аьлла. Ибнул Мубаракс боху, яра хьадис шаьш вахь хиъна тарвелла, нисса вахь хиъна вехаш волчун хьокъе тӀехьош ду шаьш боху. Яра хьадис дуй. Амма Ӏеламнаха ира, и кӀорга наб кхетар дуй, иза мелла гӀийла риваят ю олу. И кӀорга наб кхетар дуй, иза ламаз ца оьцуш, ламаз дора бохуш риваят мелла гӀийла ю олу Ӏеламнаха. «كان أصحاب رسول الله», Къатадас Анасигара деана: «كان أصحاب رسول الله ينتظرون الصلاة فيضعون جنوبهم». Жимма агӀор дӀа а товжий, ламазан собар дора цара боху. «فمنهم من ينام ثم يقوم». Цхьаберш наб кхетта а хуьлура боху, «ثم يقوم إلى الصلاة», хьалагӀоттий шен ламаз дора боху цо цул тӀаьхьа. Но яра кӀорга йоцуш йолу наб ю Ӏеламнаха ма-алларе. Иштта яра хьадисаш, кӀорга наб мел долу хьадисаш Ӏеламнаха кӀорга наб ца кхетар. Яра аша и церан и хар-хар хезар аьлла долу хьадис цхьаболу Ӏеламнаха гӀийла ду аьлла иза. Иза дӀаделира. Цул тӀаьхьа 76-гӀа долу хьадис ду, Хишам ибн Ӏурвас дийцина, Ӏайшатигара, радияллаху Ӏанха: «جاءت فاطمة بنت أبي حبيش إلى النبي صلى الله». Яра наб яр дара шуна мел дерг. ХӀинца вай дийцинарг наб яр дара, наб кхетар дара, и наб дукха кӀорга ца хилчхьана ламаз вай ца духу элира. ТӀаккха: «جاءت فاطمة بنت حبيش إلى النبي صلى الله عليه وسلم». Делан Элчанна тӀе еара боху ПетӀамат бохуш йолу, бинт Хьубайш, Хьубайш йоӀ йолуш. «إلى النبي صلى الله عليه وسلم قال: يا رسول الله، إني امرأة أستحاض فلا أطهر», аьлла боху цо. «Я Расулаллах, цамгар ду шен царна», аьлла. ЦӀий сецаш дац шен аьлла. «فلا أطهر». ТӀаккха цӀан ца ло ша аьлла. Саца а ца сецаш шен боху ду-кх иза. «فأدع الصلاة», ламаз Ӏаддита дезий ша аьлла, ца деш. Ламаз Ӏаддита дезий ша аьлла. И хеттира боху цо. Ткъа Делан Элчано элира боху: «لا», аьлла. ХӀан-хӀа, мегар дац, ламаз дита мегар дац, элира боху Делан Элчано. Ламаз дита мегар дац. Ламаз дита мегар дац, «إنما ذلك عرق وليس بحيض», элира боху цо. Яра Ӏиркъ ду, Ӏиркъ аьлча, иза пха эккхар ду аьлла-кх Делан Элчано. Пха эккхар ду иза аьлла. «وليس بحيض», и баттахь догӀуш дерг дац иза аьлла. Баттахь зудчунна догӀуш дерг дац иза, пха эккхар ду иза, цамгар ду иза аьлла Делан Элчано. «فإذا أقبلت حيضتك فدعي الصلاة». Хьайн баттахь ламаз духуш йолу хан тӀееача, аьлла цо. Хьайн баттахь, масала, хӀора зудчун шен ламаз духуш йолу хан юй, ламаз дуьтуш йолу хан юй, и хан тӀееача, хьайн ламаз Ӏаддуьтур ду ахь, аьлла цо. «وإذا أدبرت فاغسلي عنك الدم ثم صلي». Цул тӀаьхьа, масалан, и хан дӀа ма яьллехьа, хьайн ламаз дуьтуш йолу хан дӀа ма яьллехьа, хьайн лийча а лийчи, хьайн цӀано а яйа, дегӀа тӀера цӀий дӀа а даккхий, цӀано а яйа, хьайн ламаз де, элира боху Делан Элчано, Ӏалайхиссалам. متفق عليه. Бухари, Муслима барт хилла хьадис ду иза. وزاد البخاري: «وقال أبي، يعني عروة: ثم توضئي لكل صلاة». Ткъа Делан Элчано кхечу риваятехь элира боху, хӀора ламазан ламаз эцалахь аьлла. ХӀора ламазан ламаз эцалахь аьлла. Иза, масалан, ламаз керахь ца лаьтташ волу саг ву-кх иза. «حتى يجيء ذلك الوقت». ТӀаккха и ханна хьайн баттахь ламаз дуьтуш йолу хан тӀе кхаччалца хьайн хӀора ламазан ламаз оьцуш ламаз дийр ду ахь, элира боху Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, цу зудчуьнга. ТӀаккха иштта хьадис дара. Ткъа яра хьадис ша ламаз керахь ца лаьтташ волу саг хьокъехь ду шуна. МуьлххагӀа зуда елахь иза, боьрша саг валахь иза, масалан, ламаз, масалан, хьаца ца сацалуша, ламаз керахь ца лаьтташ хуьлу лазар, масалан. Я дегӀан дола ца далаш, ламаз керахь ца лаьтташ хуьлу, тӀаккха я зудчун, масалан, цӀий ца сецча, ламаз керахь ца лаьтташ хуьлу, и муьлххагӀа цу юкъа вогӀуш ву. ТӀаккха цо хӀун до, масалан, цо хӀора ламазан ламаз оьцу-кх цо. ТӀаккха шена тӀехь йолуш йолу боьхалла дӀайоккху цо, цхьа шеко яц. ТӀаккха и сацалуш ерг саца а йо цо, масалан, цхьанхьа, муха олу цунах, цӀано еш йолу хӀуманашца, я тряпкица, я кхечу хӀуманца, боьрша саг валахь, зуда елахь, шен цӀано шен ма хуьлу цӀано йоккху цо, доцца дийцича. ТӀаккха шега яллачу агӀор цо цӀано йина, ца яллачунна цунна дан хӀума дац, масалан, и цул тӀаьхьа шен хӀора ламазан ламаз оьций, то есть хан тӀе ма кхаьчча ламаз оьций ламаз до цо. Иза лазар долуш болу нах бу. Боьрша нах, зударий цу юкъе богӀуш бу. Кху хьадисехь деанарг. ТӀаккха цо вайна гойтуш дерг хӀун ду кху хьадисехь, вай ламаз духуш долу хӀуманаш дуьйцуш ма дарий вай. ТӀаккха цо гойтуш дерг хӀун ду, дегӀа чуьра бехке меттера, Ӏилманчаша иштта аьлла-кх, бехке меттера, хьалхара а, тӀехьара а цхьа хӀума араялар, дегӀа чуьра цхьа хӀума араялар ламаз духуш билгало ю иза. Ламаз духуш хилар билгало ю иза. Цундела иза ламаз духуш долу хӀуманашах ду. Вай наб кхетар, кӀорга наб кхетар ламаз духуш долу хӀуманах ду элира вай. Иштта дегӀа чуьра бехке меттигашкара чуьра хӀума араялар, адаман чуьра хӀума араялар, иза ламаз духуш хӀуманашах хӀума ду. Ӏело дийцина хьадис ду: «كنت رجلا مذاء», боху цо. «فأمرت المقداد أن يسأل النبي صلى الله عليه وسلم». Ӏело дуьйцу, радияллаху анху, ша дегӀан лаам эр ду-кх вай цунаха, масалан, боьрша саг дегӀан лаам лекхара хилча, цунна тӀуналла йолу-кх. ТӀаккха и Дела, оцу Ӏело боху, радияллаху анху, и лазар дара шен боху цо, и тӀуналла юьйлуш, лазар дара шен боху. ТӀаккха Дела Элчане хатта эхь хетара шена, хӀунда аьлча иза цунна новкъа ма вай. ТӀаккха ша Микъдад вахийтира боху Дела Элчане хатта. И хӀума хатта, ламаз керара долу, ца долу, иза яьлча, масалан. «فقال: فيه الوضوء», элира боху Дела Элчано. Иштта долу хӀума хилча, ламаз эца деза аьлла. Ламаз дохадо цо, элира боху. ТӀуналла ялар ду-кх иза. Яра вай хӀинца дийцинчун юкъе доьду иза, бехке меттера тӀуналла ялар. متفق عليه, Бухари, Муслима барт хилла хьадис ду, «توضأ وانضح فرجك», элира боху цо. Цуьнга ала ламаз эца аьлла. Муслим чохь еана риваят чохь, ламаз эца ала цуьнга хи тухуш аьлла. Бехке меттиг тӀе хи тухуш. То есть и цӀана а еш боху ду-кх иза. То есть цӀанъяр, хӀунда аьлча и тӀуналла ю йолуш йолу, саг меттах а ваьлла, йолуш йолу тӀуналла иза мегаш яц, ламазан мегаш яц иза, тӀаккха цӀена а яц иза, наджас ю иза. Цундела иштта и тӀуналла тӀекхаьчча бедар хийца еза. Иштта хьал ду. ТӀаккха Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, шен ламаз эций, шен цӀано и ламаз эца элира боху иштта волу сагига. Иза мази олу цунах, мази олу, оцу ара йолуш йолу тӀуналлаха, Ӏарбу маттахьа мази олу. Иза вай гӀазкхийн маттахьа иштта йовзуш ю-кх иза. ТӀаккха Ӏайшата дийцина хьадис ду, 78-гӀа долу хьадис ду. ТӀаккха Ӏайшата дийцина хьадис ду, Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, элира: «تصلي المستحاضة وإن قطر الدم على الحصير», аьлла. Имам Ахьмада далийна хьадис ду яра. Делан Элчано элира боху, Ӏалайхиссалату вассалам, цӀий ца сецча йолу зудчо ламаз дан деза шуна аьлла. И цӀий цунна вахьа эхаш далехь а, лаьтта вахьа эхаш далехь а цунна иза аьлла. Иза хӀун бохург ду? И лазар мустахьаша, и зударшна хуьлуш лазар ду иза. Зударшна хуьлуш лазар ду иза, и баттахь цӀа догӀуш дерг доцуша, и лазар царний, Делан Элчано ма-аллара, пха эккхар царний догӀуш цӀий ду иза, цо ламаз дан деза шуна элира боху Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам. ТӀаккха юха 70-гӀа долу хьадис Ӏурват ибн Зубайро дийцина, Ӏайшата дийцира аьлла, Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, «قبل بعض نسائه ثم خرج إلى الصلاة». «قبل بعض نسائه» боху, Делан Элчано цхьаболу шен хӀусамнаношна батт яьккхира боху цо, цул тӀаьхьа ламазе аравелира иза боху. «ولم يتوضأ», ламаз ца ийцара цо аьлла. كذا رواه, имам Ахьмада далийна хьадис ду яра, مخرج لهم في الصحيح، وقد ضعفه البخاري, Бухарис гӀийла ду аьлла хьадис ду яра, и батт яккхар ду именно. ТӀаккха зудчух хьакхавалар, зудчух кхета а кхетта, ара волий, ламаз дора аьлла, сецца ду иза. ТӀаккха яра окху хьадисо вайна гойтуш дерг хӀун ду, зудчух куьг Ӏуьттича ламаз духуш ца хилар ду. Ӏеламнаха далош хьадис ду яра. ТӀаккха яра ша яра хьадис именно, ша иснад гӀийла йолуш хьадис ду яра. ТӀаккха цунна тӀехула Ӏеламнахана юкъахь разногласие ю иза, ша ламаз духу я ца духу аьлла. ТӀаккха кхечу риваяташкахь сецца Ӏеламнаха хьахдо иза, ша муха цунах, хьакхавалар ду иза, зудчух хьакхалой, ара волий, ламаз дора аьлла деана ду, амма яра батт яьккхина аьлларг мелла а гӀийла долуш хьадис ду. ТӀаккха Абу Хьанифас, Абу Хьанифа мазхабехь вайн ма-хаарий, зудчух куьг Ӏуьттича ламаз духуш дац, цхьанна агӀор. МеттагӀваьлла воцуш, муха а Ӏоттаелча ламаз духуш дац. Кхунна тӀе тевжина уьш, окху хьадис тӀе тевжина уьш. ТӀаккха имам Ахьмади мазхабехь, Малики мазхабехь а зудчух куьг Ӏуьттича ламаз духуш дац, меттагӀваьлла ца хиллехь. МеттагӀваьлла ца хиллехь. ТӀаккха ШафиӀи мазхабехь а меттагӀваьлла хиллехь, ца хиллехь куьг Ӏуьттича ламаз духуш ду. Иштта Ӏеламнахана юкъахь къовсам бу цу хаттар. Ну, дукхахболу Ӏеламнаха ламаз духуш дац, меттагӀваьлла ца хилча. МеттагӀваьлла а воцуш, ца ховш эр ду-кх вай, ца ховш куьг хьакхаделча ламаз духуш дац дукхахболу Ӏеламнаха. Валлаху аӀлам. Иштта Абу ХӀурайрас дийцина 90-гӀа хьадис ду окху чохь, окху жайни чохь: «قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: إذا وجد أحدكم في بطنه شيئا فأشكل عليه أخرج منه أم لا». ТӀаккха Делан Элчано бохура, Ӏалайхиссалату вассалам, шайна кийрахь цхьа хьовзам хилча, я кийрахь цхьа хӀума хааделча, аьлла-кх Делан Элчано. «فأشكل عليه», кийра хьовзина, кийра хьовзабар ду-кх иза. ТӀаккха, я, масалан, хуьлу цхьа чохь цхьа хӀаваъ долуш санна кийрахь цхьа. Хуьлу-кх наггахь кийра вздутие эр ду-кх вай цунах. Кийра бестар. «فأشكل عليه» боху. ТӀаккха шек ваьллехь, шена чуьра хӀума ара елира те, хӀаваъ ара делира те, ца делира те аьлла, шек иза ваьллехь, боху Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам. «فلا يخرجن من المسجد حتى يسمع صوتا أو يجد ريحا», аьлла-кх цо. Шен ламазера ара ма волийла иза, боху Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, Муслим чохь деана хьадис ду яра, шена гӀовгӀа хаззалца я хьожа кхетталца, элира боху Делан Элчано. Цунаха окху хьадис тӀе тевжина Ӏеламнаха олу: «اليقين لا يزال بالشك». ТӀаккха якъинца долуш долу хӀума шеконца дӀадолуш дац аьлла. Цундела хьан шеко ю, ламаз дуьйхира те, ца дуьйхира те аьлла. ТӀаккха цундела Делан Элчано ма дохаде боху ламаз. Ма дохаде хьайна гӀовгӀа хаззалц я хьожа кхетталц боху Делан Элчано. Якъин ю иза. Якъин ю уже, хьо гӀовгӀа хезахь я хьожа кхетахь, тӀаккха якъин ю. ТӀаккха цундела иза коьрта ду, хӀунда аьлча дукхачеран васвас хуьлу цу хьокъехь ламаз доьхний, ца доьхний бохуш. Муьлхачу хӀуманна тӀехь ду шуна иза? Муьлхачу хӀуманна тӀехь якъин юй, якъин, уверенность, стопроцентная уверенность ю-кх, якъин тӀе а товжийта, шеко дӀатотту-кх вай. Масалан, ши ракаӀат диртехь я кхо ракаӀат диртехь олий, якъин ши ракаӀат дар ду, кхоалгӀа долу ракаӀат шеко ю вай. ТӀаккха хьайн якъинан тӀе товш хьо, ши ракаӀатан тӀе товш хьо. Иштта ламаз керахь дартехь сан я дацартехь сан аьлча, ламаз оьцуш дагадогӀу хьуна, но керара долуш дага ца догӀу хьуна. Ламаз эцар якъин ю, керара далар шеко ю. Хьайн якъинан тӀе товш хьо. Иштта, масалан, или Ӏуьйранна самаваьлла хьо, Ӏайха ламаз оьцуш дага ца догӀу хьуна. Ламаз керахь ду техь я дац техь. Ойла йо ахь, тӀаккха хьо ламаз, хьо набарх самаваьлла ма вуй хьо, тӀаккха хьан якъина ламаз керахь ца хилар ю. ТӀаккха ахь хьайн цунна тӀе а товжий, хьайн ваха а воьдий ламаз оьцу. Иштта муьлххачу меттехь лелош правила ю иза. Валлаху аӀлам. 91-ра хьадис ду. 91-ра хьадис, Бусрат ибн Сафвано дийцина хьадис ду: «من مس الذكر فليتوضأ». ТӀаккха Бусрато дийцина хьадис ду, бинт Сафван йолуш йолу, Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, элира боху шен бехке меттехь куьг кхетахь, ламаз оьцийла аша аьлла. Яра رواه أحمد وأبو داود وابن ماجه والنسائي والترمذي, массаьрца далийна хьадис ду яра. ТӀаккха Бухаричо элира: «أصح شيء في هذا الباب حديث بسرة». Окху вопросах, окху хӀуманах лаьцна долу хьадис юкъера уггар гӀоли долу хьадис Бусрати хьадис ду элира боху. Бусрати хьадис ду. ХӀунда аьлча кхин хьадис догӀур ду бӀостанехьа долуш долу. ТӀаккха я окху хьадисо гойтуш дерг хӀун ду, шен бехке меттигах куьг Ӏоттаделчо ламаз оьцийла аьлла. Цхьаболу Ӏелимнаха аьлла, шен меттиг йоцуш, шен кхечун бехке меттиг кхетахь ца дугӀу аьлла, окху хьадисан тӀе а тевжина. Амма Ӏелимнаха, усули Ӏелимнаха боху, и шечунах кхаьчча дугӀуш хилча, кхечунах кхаьчча илла-билла догӀа деза цунна иза боху. Цундела шен бехке меттигах куьг Ӏоттаделча, ламаз дохадар мелла а чӀогӀа ду. Абу ХӀурайрас боху, Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, элира аьлла, 92-гӀа долу хьадис чохь: «إذا أفضى أحدكم بيده إلى فرجه ليس دونها حجاب فقد وجب عليه الوضوء», аьлла, мелла а подробно ду яра. Шаьш шайн куьг бехке меттиг йолчу чу дохуьйтахь боху, «ليس دونها حجاب», юкъахь пардо доцуш, юкъахь пардо доцуш, «فقد وجب عليه الوضوء», цунна ламаз эцар тӀедоьжна шуна боху Делан Элчано. Яра имам Ахьмада, ТӀабаранис далийна хьадис ду, яра хьадис хьасан хьадис ду яра, мегар долуш хьадис ду яра. ТӀаккха кхо хьалха аьлларг хьадосту. Кхо хьалха аьлларг хьадосту. Хьалха аьллачун тӀехьа шен бехке меттигах куьг Ӏоттаделла элира, тӀаккха кхузахьа юкъахь пардо доцуш элира. Пардо хилча ца дугӀу боху ду иза. Пардо хилча ца дугӀу, цу тӀехьа къовсам бац вай. Пардо, юкъахь пардо доцуша, именно чӀор царний а бехке меттиг хьалаьцча, тӀаккха дугӀуш ду и ламаз. Къайс ибн ТӀалкъо дуьйцу, шен дас дийцира аьлла: «كنت جالسا عند النبي صلى الله عليه وسلم», Делан Элча волчу вехаш вара ша боху ваххийна. «فقال رجل: مسست ذكري», бехке меттигах куьг кхийтира шен, элира боху цхьаммо. «أو الرجل يمس ذكره في الصلاة عليه وضوء», аьлла. ТӀаккха наггахь нисло, шен ламазехь лаьтташ волчу бехке меттигах куьг Ӏоттар нисло, ламаз эца дезий цо аьлла, хеттира боху Делан Элчане. ТӀаккха Делан Элчано элира боху: «لا», элира боху, ца деза, элира боху. «إنما هو بضعة منك», аьлла, элира боху Делан Элчано. Иза-м хьоьх цхьа дакъа дуй аьлла, бехке меттига, хьоьх цхьа дакъа дуй аьлла, элира боху Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам. Яра имам Ахьмада, Абу Давуда, Ибн Маджас далийна хьадис ду яра. Насаис, Тирмизи, هذا حديث, цхьаболу Ӏелим, Насаи, Тирмизис аьлла, яра хьадис гӀолехь долу хьадис ду кху хьокъехь деанчарах аьлла. ТӀаккха юха и окху хьадисехь Ӏелимнаха жоп муха делла, хьовсалаш, жоьпаш тайп-тайпана ду. Цхьаболчара аьлла, кхузахьа ламазехь лаьтташ волуш Ӏоттаделла ма бахий цо куьг. Ткъа ламазехь Ӏоттаделла хилча, цо чухула Ӏуттийла ма дац аьлла цара. ТӀехула Ӏуьттина хир ду иза. Юкъахь пардо долуш, масалан, арахь хеча муха хила, хечи тӀехула а хьалаьцча. Иштта хир ду аьлла иза Ӏелимнаха. Кхузахь цхьаболчара иштта жоп делла. ДукхагӀа болчара хӀун аьлла? Яра Бусрати хьадис дарий дуьххьара вай дийцина долу. И хьадис уггар тӀаьхьа хьадис ду боху окху теми тӀехь деана. Цо яра хьадис дӀакъовла аьлла цара. Бусрати хьадисо яра хьадис дӀакъовлуш ду. То есть Бусрати хьадис тӀаьхьа деана хьадис ду. Иштта жоп делла Ӏелимнаха. Цундела мелла герга дерг и ламаз эцар ду, бехке меттига, юкъахь пардо доцуш куьг Ӏоттаделча. Иштта عن قيس بن طلق عن أبيه عن النبي صلى الله عليه وسلم: «من مس فرجه فليتوضأ، وإسناده لا يثبت», боху, яра хьадис гӀийла хьадис ду. Делан Элчано аьлла, «من مس فرجا», ну, иза дуьххьара хьадис ду-кх иза. Бусрати хьадис санна ду иза, только кхечуьнгара ду иза, ТӀабаранис далийна хьадис ца мелла гӀийла ду боху цара. Иштта хьал дара цу хьокъехь. Иза бехке меттигехь куьг Ӏоттар вай элира, ламаз духу аьлла, цунна хууш, ца хууш Ӏоттаделлехь, юкъахь пардо доцуш Ӏоттаделлехь. ТӀаккха цу тӀехь цхьа шеко яц, Ӏеламнахана юкъахь къовсам бу цигахь тӀехула Ӏоттаделчий, чухула Ӏоттаделчий, пӀелгаш юкъе Ӏоттаделчий бохуш, цхьа подробностеш ю цигахь, но, в общем, хьан бехке меттиг хьалаьцча, бехке меттиг куьг Ӏуьттича, ламаз духуш хилар чӀогӀа ду. Ткъа ламаз, масалан, луьйчу хенахь, масалан, луьйчучохь ламаз оьцуш волу саго ша сначала шен цӀано йина, дегӀ цӀана а дина, дила а дина, цул тӀаьхьа ламаз оьцур ду, ша лийчина волучу хенахь. وعن عائشة رضي الله عنها, 95-гӀа долу хьадис, цо хӀун боху хьуна: «من أصابه قيء أو رعاف أو قلس», Делан Элчано боху, Ӏалайхиссалату вассалам, шайна цхьанне аьттош хуьлахь, цхьа аьттош хуьлахь боху, я мерах цӀий догӀуш хилахь, я, масалан, цунна, масалан, тӀуналла ялахь, «فلينصرف» боху, «فلينصرف فليتوضأ», ара а ваьлла, шен ламаз оьцийла боху цо. «ثم ليبن على صلاته». Цул тӀаьхьа шен ламаз дӀадийр ду цо боху, шен дисина долу. «وهو في ذلك لا يتكلم». ТӀаккха цул тӀаьхьа цу юкъахь къамел ца деш, цу юкъахь къамел ца деш, шен ламаз дӀадийр цо. Ибн Мажас хьадис ду яра, яра ШафиӀис гӀийла хьадис ду аьлла яра. И Абу Хьанифа мазхаб окхунна тӀетевжина ду, окху хьадисан тӀетевжина ду. Цара хӀун аьлла, хьо ламазан цхьа бахьана даьлла юкъера ваьллий, хьайн, масалан, аьттош хилла я кхидерг хилла, мерах цӀий даьлла, и хьайн цӀе цӀано йина, хьан юха а вена, хьайн ламаз кхидӀа дан мегар ду аьлла цара. Окху хьадис тӀетевжина. Амма яра хьадис мелла гӀийла хьадис ду, Ӏеламнаха билгал ма-дарра. ТӀаккха чӀогӀа дерг хӀун ду, аьтторх ламаз духуш ца хилар ду. Мерах цӀий далар ламаз духуш ца хилар ду. ТӀаккха, то есть бехке меттигера йоцуша, масалан, цхьа хӀума ара йолу хьан дегӀара, мерш хуьлийла иза, я цӀий хуьлийла иза, я аьттор хуьлийла иза, я мотт хуьлийла иза. Хьан дегӀа тӀера ара йолуш хӀумано ламаз духуш дац, иза бехке меттигера ара яьлла ца хилча. Иштта хьал ду. ТӀаккха юха Джабиро дийцина хьадис ду, цул тӀаьхьа тӀедогӀуш 96-гӀа долу хьадис: «أن رجلا سأل النبي صلى الله عليه وسلم: أتوضأ من لحوم الغنم؟» аьлла. Делан Элчано хеттира боху, уьстагӀий жижигах ламаз эца дезий ша аьлла. УьстагӀий жижиг диинчул тӀаьхьа боху ду шуна. «إن شئت فتوضأ», элира боху Делан Элчано. Хьайна лаахь эца аьлла, элира боху, «وإن شئت فلا تتوضأ». Хьайна ца лаахь ца эца а мегар ду хьуна аьлла. «قال: أتوضأ من لحوم الإبل», ткъа эмкал жижигах ламаз эца езий ша, элира боху. «نعم», элира боху Делан Элчано, эмкал жижигах ламаз эца деза аьлла. «فتوضأ من لحوم الإبل». Эцалахь аьлла. «فلا أصلي في مرابض الغنم». «قال: أأصلي في مرابض الغنم؟» ТӀаккха цул тӀаьхьа цо хеттира боху, уьстагӀий дӀадуьйшуш йолу метте, божулх эр ду-кх вай цунах, уьстагӀий дӀадуьйшуш йолу метте ламаз дан мегий ша, элира боху, мега, элира боху Делан Элчано. «أأصلي في مبارك الإبل», ткъа эмкалш латтош йолу метте, уьш дӀадуьйшуш йолу метте ламаз дан мегий ша, ца мега, элира боху Делан Элчано. رواه مسلم, Муслим чохь деана хьадис ду иза. Кху хьадисо вайна гойтуш дерг хӀун ду, эмкал жижигах ламаз эцар суннат хилар гойту. Цхьаболчара ваджиб ду аьлла, цхьаболчара суннат ду аьлла, амма герга дерг и ламаз эцар ду, хӀунда аьлча цу юкъа разногласи юкъара аравала эмкал жижиг ду, эмкал жижиг, цунах ламаз эца аьлла Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, эмкал жижиг диинчул тӀаьхьа. ТӀаккха кхечу хьадисехь вай ма-аллара, кхаьркхина жижиг, ما مسته النار аьлла ду, цӀарах кечйина йолу йоӀам юй, жижиг дуй, масалан, кхаьркхина жижиг или цӀар тӀехь дина долу кечйина жижигах ламаз эца аьлла. Иза а цу юкъе дохуьйту Ӏеламнаха. ТӀаккха عن أبي هريرة رضي الله عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم: من غسل ميتا فليغتسل боху, ومن حمله فليتوضأ. رواه أبو داود، أحمد، أبو داود، ابن ماجه، Тирмизи чохь деана хьадис ду хӀара. ТӀаккха хӀара хьадис ша гӀийла хьадис ду. Дакъа лийчина волу саго ламаз оьцийла аьлла. Дакъа лийчина волу саго, من غسل ميتا, дакъа лийчина волу саго луьйчийла, тӀаккха иза дӀаваьхьинчо ламаз оьцийла аьлла-кх Делан Элчано. ТӀаккха и, масалан, дакъа лийча, саг лийча везаш вац, цо гур чӀогӀа дича ламаз эца деза. ТӀаккха, амма ومن حمله فليتوضأ, иза дӀаваьхьча ламаз керара духуш дац. Цунна, масалан, цунна цунна дакъа дӀадаьхьнера аьлла, я упх хьалаьцнера аьлла, ламаз духуш дац. Ира гӀийла хьадис ду. Цул тӀаьхьа кхузахь хи ма дарий вай, я? Да, цу тӀаьххьара хьадис ду вай тахана хьаоьцуш долу. قال داود: هذا منسوخ، وقال أحمد: هو موقوف على أبي هريرة، قال ابن حنبل: لا يصح في هذا الباب شيء. Яра Абу Давуда мансух ду аьлла, яра хьадис. Мансух ду аьлла, дӀадаьккхина, дӀакъевлла хьадис ду аьлла. ТӀаккха имам Ахьмада кху хьокъехь, то есть, масалан, дакъа лийчича лийча везаш хилар, цу хьокъехь деана цхьа а хӀума дац, я сецца цхьа а хӀума дац боху имам Ахьмада, баракаллаху фик. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك. ТӀаккха мелла а яххали вай мажлис, ши дакъа хьаэцна дера. ТӀаккха вай я кхана 98-гӀа долу хьадис дӀадуьйлур ду. ТӀаккха кхидӀа ламаз хьокъехь, ламаз хьашт кхочушдар дуьйцур ду-кх вай кхидӀа. Так, кху тӀехь, иншаллахӀ, там бер бу вай тахана. 35 хьадис хуьлу вай хьаоьцуш дийнахь. Иштта хьаэцча. Так. Маж еха хилча, юьхь хилар ала бохург ду тӀехь дан. Нохчи вон, нохчи мотт буьйцуш ву со. Нохчи ву дерах. Ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатух. Со инвалид ву, суна ваха хаьа ламаз деш ву, цунах лаций ала боху. Хьо хьалагӀеттина ламаз далаш вацахь, гӀеттина а волуш ламаз далаш вацахь, вахийна ламаз дан йиш йолуш ду, цхьа а галдаьлла хӀума дац. Хьайга аьтту болчу агӀор. Докъахь гӀеттина ламаз далахь, гӀеттина до ахь, гӀеттина ца далахь, вахийна докъахь Делан Элчано ма аллара, алейхиссалату вассалам. Когда умирает ребёнок, можно ли делать дуа, когда приходишь на похороны? Можно делать, какие проблемы? Никаких проблем нету. Маж еха хилча, юьхь хилар. ТӀаккха юьхь хилар ала бохург ду тӀаккха. Юьхь хилча хӀун олу тӀаккха? Юьхь йилар ала бохург ду кхана, да? Маж еха хилча, юьхь йилар ала, маж еха хилар новкъа дац, ша мажа ламаз оьцучу хенахь, хьайн юкъе хи кхачийта хьожу хьо, хьайн юьхь чӀор дуй, цу тӀе хи кхачийта хьожу хьо, коьртаг иза ду, ша маж непосредственно мас юй, цу тӀе мас йила еза аьлла хӀума дац, хьайн маж юй, кхуза лакхахьа хьайн юьхь тӀе, цу чу цу юкъе хи кхачийта хьожур ву хьо, ламаз оьцучу хенахь. Баракаллаху фик. Так, хӀу тӀехь, иншаллахӀ, там бер бу вай. Адам меца хир ду, марха даста дуьтур ду вай адам. Кху тӀехь, иншаллахӀ, там бина дӀайоьр ю вай. Ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатуху. Аскаматта там буьйсанна эфир хила езаш.